Студеннар буоллаҕына практикалыы барбыттар эбит. Таас игин көрө хайыы. Ону буоллаҕына биир чааһынай компанияны кытта бараллар. Ол чааһынай компанияҕа буоллаҕына биир эбэҥки оҕонньоро баар эбит. Онно ол студеннар быыстарыгар биир кыыс баар. Бу кыыс басар буоллаҕына мин барбаппын диэбит. Ону кыыһырбыттар ол оҕонньорго. Хамнаскын түһэрэ суохпут, ону угрожайдаан иим киирэн барбыттар. Ону оҕонньор сөбүлэспит, ону ол кыыска эппит, туалеттыаххын баҕарар буоллаххына миэхэ этээр, мин дьаама хаһыам, онно туалеттыыгын, онно төптөрү көмүөм бэйэм диэбит. Кыыс түүн туалетта кэлбит. Онно ол кыбыстыбыт иһин биир ол эбэҥки оҕонньоругар этэрин. Ойуурга баран туалеттаабыт, онно төптөрү киирэн палааккаҕа ыһыппыт. Потом хасса да биэстэргэ, алталарга туох эрэ ынырык улахан кэлэн түспүт курдук, бомба курдук тыас тыаһаата аттыларыгар. Көрбүттэрэ буоллаҕына, кыыстарын палааккалара ону жестко хайа тардыллыбыт. Ону ойуурга маны күлүк ол кыыһы сүгэн куотан иһэр эбит. Ону сааннан ытыалыы сатаабыттар. Кыыс хайаҕа таххан иһэрин хаһытыырын эрэ истэн хаалбыттар. Ону ол кэнниттэн кыыһы ким да булбатах эбит.